Hoe faak soe der tsjintwurdich it wurd kattekwea noch neamd wurde of brûkt wurde nei de bern of wêr ek yn Fryslân? Ik frege my ôf toen ik dit affysje seach, ik sil him even sjen litte, want der stiet mei grutte letters kattekwea op. Dat slacht net op kattekwea fan de beide minsken, alhoewol, je witte it mar noait. Ines Timmer, Peter van der Zwaag, beide fantastyske muzikanten, sjongeres. Mar dat kattekwea slacht eigenlik op in nou, belangryk diel fan de Fryske muzykhistoarje, Irolt. Ines Timmer, en dêr wiest in prominint lid fan. Hoe lang lyn? No, it wie de earste LP fan Irolt, de Gudrunsêge, kaam yn 1975 út. Dus it is hast 50 jier lyn. Dat betsjut dat ik al ja, sa'n 50 jier op 'e planken stean as sjongeres, ja. Wat hasto fan Irolt meikrigen destiids, Peter? Ja, ik wie fan. En ik wie ek fan fan Ines en ik seach Irolt dan op it podium stean en ik tocht, oh, dat wol ik ek, dat wol ik ek. Wie in begrip, hè? Ja, echt. En, mar ek kwa tekst. As ik no dy teksten ek wer sjoch, tink ik, wat is dat moai skreaun. Dat kattekwea ek, want in leuk ferhaal is dat. Ja, ja. Wy wolle it ferhaal fan Irolt noch ris yn syn geheel dwaan, mar jim stean hjir net foar niks, want ja, hoe moat ik it sizze? Is it in earbetoan oan Irolt dêr'tsto yn sitten hast, of is it moaie werinnerings ophelje? Wat foar ferhaal wol jim fertelle? No, der sit fan alles wat yn. It is in oade oan Irolt. It, de subtitel is Mei Ines nei Irolt werom. It is foar in part hiel persoanlik. En foar in part sketst it in byld fan dy tiid. Hè, want yn santiger jierren wie natuerlik in hiele oare tiid as no. En ja, en we hawwe iets fan 20 nûmers hawwe we útsocht. En dêrtuskentroch fertel ik wat of oer de nûmers of oer ús skiednis of wat persoanlike dingen. En sa hawwe we der in prachtich teaterkonsert fan flochten, sis mar. Dus wêrom sjochst op Irolt? Is it, en no nim ik in hiel raar wurd, want it wie natuerlik folkmuzyk, mar wie it in typysk rock-and-roll ferhaal fan in band mei spanning en gedoe en jaloezy? En, ja, it standaard ferhaal toch in bytsje? Ja, dat kinst my wol, hè? No, ik tink ik sis it wat algemien. Ja, nee, mar ja, ik bin, ik wie seker yn dy tiid net maklik. Dat jou ik onmiddellik ta. Mar it moaie is, we hawwe dus snein in try-out hân yn Aldeboarn en der wie Nan en Ankie, ek Nanne Kalma, de man dy't alle muzyk skreaun hat, en Ankie, de twadde sjongeres, of de oare sjongeres fan Irolt. En ja, we ha, Ankie en ik ha tegearre noch wat songen, hè. Dat wie gewoan echt ontzettend bysûnder en leuk. En ja, sy helpe my, of se helpe ús ek mei dit programma. En, Moai, want se fynt it dus oké. Ja, se fynt it fantastysk. En, Hiene se net meidwaan wollen? Dat ha ik, dat ha ik net. We hawwe in reuny hân, hè, yn 2015, 16, der wie der iets fan seis, sân kompleet. Ja, jim binne hjir noch west, dus dat wit ik noch. Útferkochte konserten, hartstikke moai. Mar dit moast dus beslist lyts hâlde dus? Ja, lyts, yntym, dan is it ek makliker. Sjoch, want ast mei in hiele band bist, no ja, dat ha ik dus ek mei Baas Giele Taxi, we binne mei 12 man en dan is it gewoan hiel lestich om iderien by mekoar te krijen. Boppedat binne der ek wat gezondheidsproblemen by sommige leden fan Irolt, dus dat, dat, dat wurdt allegear wat lestiger. De leeftiid begjint toch in bytsje. Ja, natuerlik, natuerlik. En, mar ja, ja dit, dit, dit past hiel goed by ús. It is eins, moat ik even earlik derby sizze, it wie it idee fan Peter. Peter kaam mei dit idee. As fan? Ja, as fan, mar ek, ja, mar ek gewoan omdat ik tocht fan dat, dat repertoire is sa moai, dat, dat moat wer ris in kear ja. lústere wurde troch de jeugd en de nije generaasje. Ja. En it is ek net mear sa muoilik, dat skeelt ek. Sy, no, no, jou ik gjin antwurd op. Ik bin in mak skiep fergeleken mei froeger. No ja, witst, ik wie doe ik yn dy tiid, ik wie ferskriklik ûnseker en ik wie hiel erch op syk nei mysels en der hat wolris immen út it publyk tsjin my sein fan do makkest gjin grappen mei it publyk, do makkest grappen oer it publyk en do wurkest hiel arrogant. Der wie in kear immen dy sei fan, we hiene in assosjaasjespel, do bist as glês, keihurd en trochsichtich. Boah, no sokke dingen hakke der wol yn. Dat nimst dus wol dyn hiele libben mei. En ja, dêr groeist wol troch. En ik hoop dat ik noch wat, wat ek emosjoneel en kwa karakter wat yn in rêstiger farwetter kommen bin. Ja, want as hjir de hiele crew wit dat Ines komt, dan krûpe we net ûnder de tafel, dus dat skeelt wer. Oh, dat is toch wer jammer. Jim gean it lân yn? Absolút, ja. We hawwe dit op, achter op de flyer der stiet in QR-koade en dêr stean alle data op. Dy stean ek op myn website www.theaterinitiatief. Der stean hiel wat, wat, wat konserten te wachtsjen, mar it grutte, de grutte happening is, is yn seizoen 24, 25, want dan is it echt 50 jier lyn dat de Gudrunsêge útkaam. Werom nei Irolt mei Ines en Peter. No, sjoch even op de site. Dan kinne je alle data meikrije wêr't se spylje sille. Ik bin bliid dat se yn de studio binne, want se dogge no Irolt live yn Noardewyn. Al wat er seach mei syn erchtinkend each wie har klean op 'e grûn, dat wie al dat er fûn. Doe seach er in kat as de roeken sa swart. Hy tocht, wat is dit en helle út nei it bist. Mar sjoch, it wie syn wiif dat er skopte tsjin 't liif. Want syn wiif wie de kat en de kat wie in heks, dus it wiif wie in heks. Jûns fleane de katten ien foar ien nei Ljouwert. Dan geane se te dûnsjen by de brouwer op 'e souder. Poat yn poat yn it rûn elke nacht opnij. Dat giet sa ûngemurken troch oant lemieren fan de dei. In jongkearel út Boarn fûn it tige ûngewoan dat geklei en geklei foar syn hûs elke dei. Hy krige syn nocht fan de stok dy't er socht. Doe seach er in kat foar de doar op 'e mat. Hy tocht, wat is dit en helle út nei it bist. Mar sjoch, de oare moarn bliek syn buorfrou ferstoarn. Want it wiif wie de kat en de kat wie in heks, dus it wiif wie in heks. Jûns fleane de katten ien foar ien nei Ljouwert. Dan geane se te dûnsjen by de brouwer op 'e souder. Poat yn poat yn it rûn elke nacht opnij. Dat giet sa ûngemurken troch oant de mieren fan de dei. By de brouwer yn Ljouwert kamen de katten op 'e souder. De brouwer waard poer en al hiel oerstjoer, al dy katten yn syn hûs, hy koe der net oer. Doe smiet er in tsjettel mei siedend wiet wetter oer de dûnsjende katten dy't út de wei spatten. Mar sjoch, it wiene froulju dy't dêr leine te âljen. Elke kat wie in wiif, elke kat wie in heks, elk wiif wie in heks.